Good morning, student. Myself Chirag Sukani from Rockwell VBA College Vapi, and I am going to teach you elements of strategic management subject. And today we will continue our first chapter, that is conceptual framework for strategic management, and in that we have to learn part B, that is strategic management. And in this session we will discuss about strategic management process, that is detailed about strategic management process, because in earlier session we discuss diagram or the steps or the elements of the strategic management. So today in this session we will discuss the detailed about strategic management process. So in this session we will discuss only four steps, that is first four steps of the strategic management process, that is establishing strategic intent, environmental analysis, organizational analysis, and setting long-term objective. I already discussed the steps or the elements or the diagram of the strategic management process. So first step, establishing strategic intent. Second step, environmental analysis. Third is organizational analysis. Fourth is setting long-term objective. Then fifth is identification. Then sixth, choice. Then implementation, evaluation and control, and feedback. So first is establishing strategic intent. Now, organization have some specific intent, that is what they will achieve in future and why they will achieve it. So in strategic management, this is known as strategic intent. So here intent is nothing but result, purpose, ultimate purpose होगा. Okay, so first step क्या करना है, establishing strategic intent. सो ऑर्गेनाइजेशन एक डेलिब्रेट ऑर्गेनाइजेशन है. सो ऑर्गेनाइजेशन के पास सम स्पेसिफिक इंटेंट है कि व्हाट दे विल अचीव इन फ्यूचर, मतलब क्या अचीव करना है इन फ्यूचर और व्हाई दे विल अचीव इट, क्यों अचीव करना है इन फ्यूचर. सो इन स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट दिस टर्म इज कॉल्ड एज व्हाट, स्ट्रेटेजिक इंटेंट. And strategic intent consists of three major elements, that is vision, mission and objective. Clear? It consists of major three elements, that is vision, mission and objective. Now first, vision. Now vision represents what an organization would be in future. यानी विजन क्या एक्सप्लेन करा है कि ऑर्गेनाइजेशन को इन फ्यूचर क्या बनना है, क्या अचीव करना है, दैट इज व्हाट एन ऑर्गेनाइजेशन वुड बी इन फ्यूचर. टेक एन एग्जांपल ऑफ टोयोटा ऑटोमोबाइल्स. नाउ टोयोटा ऑटोमोबाइल, सो विजन ऑफ द टोयोटा ऑटोमोबाइल इज व्हाट, to become the most successful and respected car company in each market around the world. टोयोटा ऑटोमोबाइल ने क्या विजन रखा, एक सक्सेसफुल एंड रिस्पेक्टेड कार कंपनी बनना है इन ईच मार्केट अराउंड द वर्ल्ड, पूरे वर्ल्ड में सक्सेसफुल एंड रिस्पेक्टेड कार कंपनी बनना है. सो विजन रिप्रेजेंट्स व्हाट एन ऑर्गेनाइजेशन वुड बी इन फ्यूचर. नाउ नेक्स्ट इज मिशन. Now mission always follows vision and mission represents why organization exists. That is, mission shows reason for the existence. So mission is what? Unique purpose that set it apart from other organization and identify scope of its operation. So mission, same example है, that is mission of Toyota automobile. Vision क्या था? To become most successful and respected car company in each market around the world. वो अचीव करने के लिए ऑर्गेनाइजेशन ने मिशन क्या रखा. सो मिशन ऑफ द टोयोटा ऑटोमोबाइल इज व्हाट, टू कंट्रीब्यूट टू पीपल लाइफस्टाइल, सोसाइटी एंड इकोनॉमी थ्रू ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग. ओके, यानी पीपल के लाइफस्टाइल को कंट्रीब्यूट करना है, सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करना है, इकोनॉमी को कंट्रीब्यूट करना है. कैसे कंट्रीब्यूट करना है? थ्रू ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग, बाय प्रोड्यूसिंग द ऑटोमोबाइल कार. ओके, एंड लास्ट इज व्हाट, ऑब्जेक्टिव. सो ऑब्जेक्टिव आर द एंड रिजल्ट विच एन ऑर्गेनाइजेशन स्ट्राइव टू अचीव इन फ्यूचर. ओके, सो ऑब्जेक्टिव क्या है? एंड रिजल्ट विच एन ऑर्गेनाइजेशन वुड लाइक टू अचीव इन फ्यूचर. ओके, सो एग्जाम्पल, डबल कंपनीज टर्नओवर in next year. Okay, increase network of the company in the next year. So this is a
objective. So in the first step, establishing strategic intent matlab it consists of major three elements, that is vision, mission and objective. Second is environmental analysis. Now, the second important aspect of strategic management process is what? Environmental analysis. Now, we all know that organization is a social system and operate within the environment. And this environment consists of many factors like society, competitors, technological, legal, political, cultural, etc. So these are the external factors. Now, organization has to interact continuously with this factor, and in this interaction process, organization has to relate itself with the environment. Okay, now various factors of the environment have the dual effect, that is, they affect working of the organization and are also affected by its working. For example, change in society's needs and expectation, change in government policy, change in technological aspect, etc. affect working of the organization, because जैसे ये change होगा organization को अपने operations activity भी change करना पड़ेगा. एंड ऑर्गेनाइजेशनल एक्टिविटी ऑल्सो अफेक्ट सोसाइटी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, कि जैसे अच्छा सा कंट्रीब्यूशन देंगे, सैलरी वेज अच्छे देंगे, तो सोसाइटी की नीड वांट सेटिस्फाई होगी, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव होगा. एज वेल एज अगर ऑर्गेनाइजेशन ने कुछ मिसलीडिंग एक्टिविटी किया, माल एडजस्टमेंट एक्टिविटी किया, it also affect the government, banking sector and so on. That is why it is said that environmental factors have the dual effect. Okay, now the main purpose of analyzing the external environment is what? To identify the strategic opportunities and threat. For example, जैसे environment को analyze पता चला, कंपनी कैन कम टू नो कि गवर्नमेंट का पॉलिसी लिबरल है या स्टफ है. ओके, कंपिटिटिव पोजीशन कैसा है, कस्टमर्स के टेस्ट एंड प्रेफरेंसेस कैसा है. तो ये सब जान के ऑर्गेनाइजेशन आइडेंटिफाई करता है कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन के लिए क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है और क्या क्या थ्रेट हो सकता है. ओके, एंड in order to present the result of the environmental analysis in a summarized form, in structured form, organization prepare environmental threat and opportunity profile, that is ETOP. Okay, and how the environmental threat and opportunity profile is prepared na, we will learn in second chapter. Clear? So what is environmental analysis? Clear? So environment क्या है? सेकंड एस्पेक्ट इन स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस क्या है? एनवायरमेंटल एनालिसिस. ना हमको पता है कि एनवायरमेंट जो ऑर्गेनाइजेशन एक सोशल सिस्टम है और एनवायरमेंट में ऑपरेट होता है, और एनवायरमेंट में बहुत सारे फैक्टर्स है लाइक एक्सटर्नल फैक्टर्स, सोसाइटी, कंपिटिटर, टेक्नोलॉजी, गवर्नमेंट, पॉलिटिकल एट्सेट्रा. ओके, सो ऑर्गेनाइजेशन को ऑलवेज इंटरैक्ट करना है विद दिस एनवायरमेंटल फैक्टर्स, और ये इंटरेक्शन प्रोसेस में ऑर्गेनाइजेशन अपनी एक्टिविटीज़ को रिलेट करता है विद द एनवायरमेंटल फैक्टर्स. सो जो भी एनवायरमेंटल फैक्टर्स है ऑर्गेनाइजेशन को, मतलब इट हैज़ टू वे इम्पैक्ट और ड्यूअल इफेक्ट, कि जैसे एनवायरमेंटल फैक्टर्स चेंज होगा ऑर्गेनाइजेशन की ऑपरेशंस एक्टिविटीज़ को भी अफेक्ट करेगा, मे बी पॉजिटिवली और नेगेटिवली. लाइकवाइज ऑर्गेनाइजेशन कोई भी एक्टिविटी करेगा इट विल अफेक्ट टू द एक्सटर्नल फैक्टर्स ऑल्सो. दैट इज वाई इट इज अ ड्यूअल इफेक्ट. एंड द मेन पर्पस कि वाई द ऑर्गेनाइजेशन एनालाइज द एनवायरमेंट, organization has to come to know about the what are the opportunities and what are the threat. Clear? So main purpose of analyzing the environment is what? To identify the opportunities and threat. Next is organizational analysis. Now, after environmental analysis, that is to identify the opportunities and threat, the next step is what? Organizational analysis. Now, what opportunities or threat are possessed by the environment and how the organization can take the advantage will depend on the organization's strength and weaknesses. So, organizational analysis brings these strength and weaknesses. Thus, through organizational analysis, organization evaluate its strength and weaknesses so that it can relate itself by emphasizing its strength and overcoming the weaknesses. Clear? So the main, what is organizational analysis?
जैसे अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट आइडेंटिफाई किया, सो ऑर्गेनाइजेशन क्या करेगा, अपने खुद के ऑर्गेनाइजेशन को एनालाइज करेगा। क्यों? जो अपॉर्चुनिटी से थ्रेट है, जो एनवायरमेंट से मिल रही है, उसका एडवांटेज कैसे लेना है, वो किसके ऊपर डिपेंड रहेगा, हमारी ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस। सो जैसे ऑर्गेनाइजेशन अपने ऑर्गेनाइजेशन को एनालाइज करेगा, ऑर्गेनाइजेशन को पता चलेगा कि हमारे कहाँ कहाँ पे स्ट्रेंथ है और कहाँ पे वीकनेसेस है, कि मार्केटिंग डिपार्टमेंट में क्या स्ट्रेंथ क्या वीकनेस है, फाइनेंस डिपार्टमेंट में क्या क्या स्ट्रेंथ और क्या वीकनेसेस है, एचआर डिपार्टमेंट में क्या स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस है, दैट इज इट इवेल्यूएट द स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस, सो दैट जो भी स्ट्रेंथ है उसके ऊपर फोकस करेगा एंड ट्राई करेगा जो वीकनेस है उसको कैसे कम किया जाए। नाउ आफ्टर organizational analysis, in order to present the result in a structured form or in a summarized form, organization prepared two profile, that is organizational capability profile, that is OCP, and competitive advantage profile, that is CAP. Now these two profile we will learn in detail in second chapter, that is what organizational analysis. So the main purpose of organizational analysis is what, to evaluate the strength and weaknesses, and the strength and weaknesses of various internal area, that is marketing, production, finance, general management, information system, and so on. Fourth step is what, setting the long term objective. Now after environmental analysis and organizational analysis, or we can say after identifying the opportunities and threat as well as strengths and weaknesses, organization set the long term objective, and the long term objective is what, end result which organization ultimately achieve in future. Now remember, this step is optional because already organization set the objective in first step. Okay, so first step क्या है, establishing strategic intent, and strategic intent consists of three elements, that is vision, mission and objective. So already organization set the objective in the first step, but after or once organizational evaluate the strength and weaknesses as well as opportunities and threat, organization have the clear idea, and then after organization set long term objective. Clear? So long term objective is nothing but end result which an organization strive to achieve in future. Clear? Now in order to achieving this objective, organization has number of alternative strategies. Thus organization identify alternative strategy, and this next step, that is identification of alternative strategy, we will discuss in the next session. Clear? So in this session we discuss main four steps: establishing strategic intent, environmental analysis, organizational analysis, and setting long term objective. Now the next step, that is fifth, sixth, seventh, eighth, we will discuss in next session. Thank you. Take care.